Tebujur kaku di kamar jenazah Rumah Sakit Bari Palembang, Fahmi, 16 tahun, seorang bujang yang jadi korban kecelakaan lalu lintas di kawasan Keramasan, Kecamatan Kertapati, Palembang. Tebujur kaku di kamar jenazah Rumah Sakit Bari Palembang, Fahmi, 16 tahun, seorang bujang yang jadi korban kecelakaan lalu lintas di Jalan Singadekana, Kelurahan Keramasan, Kecamatan Kertapati, Palembang. Teselek kawan-kawan korban yang berkumpul di kamar jenazah pun tampak dak percayo selek kawan mainnyo sudah dak benyawo. Nurut keterangan salah sikok kawan korban, Rido, bemulo pas korban abis meneri sepeda motornyo di bengkel, dan pas nak ngisi minyak di arah Musi 2, sepeda motor korban ngegas dewek sehinggo buat korban tecampak dan langsung kelindes mobil. Motor itu ngegas dewek. Ha, betul. Jadi dak sengajo tumbur. Jadi beri nampak dewek apo ditumbur wong? Mobil itu nu langsung palaknyo nyampak ke bawah. Campak dewek itu langsung. Nyampak dewek. Iya. Tiba-tiba ada mobil. Ada mobil. Iya. Mobil tu lewat dari arah mano nak ke mano tu? Arah pergi. Arah nak pergi arah ke mano? Arah nak sana. Arah ke Musi 2, Pak. Oh, arah nak Musi 2. Iya, Musi 2 lampu merah tu. Oh. Ini kakaknyo dewekan tadi, eh? Tunggal, eh? Dewekan, Pak. Posisi dio tu nak ke mano tadi, Dek? Ngisi minyak. Posisi nak ngisi minyak tadi tu. Mak ini sepeda motor jenis Yamaha Aerox punyo korban sudah diamanke unit Laka Satlantas Polrestabes Palembang. Sementara itu, untuk kendaraan yang ngelindes korban masih jeru penyelidikan. Heru Wahyudi, PAL TV.